unyana kaZebedi ayohlala entlango yaseBhathabara phezu komlambo evakalisa ukuza kukaKrestu okanye evakalisa ukuza kukaMesiya, ngamanye amagama ukuza komsindisi. Uvakalisa ke ukuza komkhululi kubantu abacinezelweyo nabantu abangonwabanga ngokwemo yezopolitiko. Uvakalisa inkululeko okanye ungqina ngokuza kwenkululeko kwabo bantu. Abantu abasebumnyameni, uthi umprofethi u-Isaya, babone ukukhanya okukhulu. Abantu abahlele ebumnyameni, so unina uYohane apha ngokokukhanya. Ufunda kakuhle uyabuzwa okokuba unguyena umprofethi. Ukuba awungomprofethi, ungubani kanye? Utheni uzawuthetha izinto esingazivayo? Ngubani lo othetha ngaye? Uthi hayi, andingomprofethi, ndililizwi nje, umprofethi ladandulukayo entlanga lathi yilungiseni indlela yenkosi, utyenelezeni umendo wayo. Andinguyanga umprofethi. Akavezi kumbhali okoba uthunywe ngubani apha, or uthunywe ngubani okoba mawuthethe ezi zinto ozithethayo. Le nto uzoziphatha ngoba ukuza kukamsindisi kweli lizwe ziyagungqa, iziseko ziyamphara, ziyagungqa, iziseko zoHerode ziyagungqa, iziseko zamadoda amakhulu ziyagungqa, iziseko zabaphathiswa ziyagungqa, iziseko zabantu abathenjiweyo. Ukuza kukakumkani akaziwa okobuzana noni, akaziwa okobumbani na. Hayi, ndililizwi nje eladandukayo njalo. Andiyiyo le nto enithi ndiyiyo, okanye enicinga bafanele ukuba ndiyiyo. Ishukumisele uHerode, sibuye umva kancinci. Wathi uHerode xa kubuzwa indlela, ngoba inkokheli yokuhlala utata wakhe wayebhuti okuba umntwana ahleka ekanye uya kwabhuti, and
Njike nalipakala ngotata akho ndawo akho mzanga waziyo abadala ubuhle akho ndawo angayazi akho kona angayaziyo kanti kuyobuzwa kwinkokheli eyazindawo ezithile ndazazi kwakumele okokuba uyayazi okuba kubalwa abantu phina phofu wayeyazi kodwa le nto wayefuna uyazi wayengayifumani wathi ziyani ndikhangele ibuye ndosixelela athi somnqula athwe nezinjongo so uthetha ngalo msindisi oshukumisa isizwe ukuvela komsindisi angiqinisekanga into yoba babephi abantu aba-arawundi yena nabantu ababembuza ungubani kanika qinisekanga uba babephi kodwa ukuvela kwakhe wema wathi nanto imfana kathixo ethwala isuse isono sehlabathi qinisekanga uba babephi abantu ababuzayo apha ke sizothandaza sihambe ubona abafundi bakhe beva abantu abathe ukushumayela kukaYohane bamamela ngoba apha ebomini akho nto umamela konke ngathi ngumntu osengxakini njawunje uthi kuyakwazi uyenza into encinci ingaqondwa ngabantu ababeka abanye abantu engxakini yomnika iskill somamela kulo mntu otinezilekileyo nangona wayekwakwa uYohane apha nabafarisi kukho abantu abamamelayo kukho abantu abalivayo ilizwi likaThixo elithetha ngomaxhoba ayakhawuleza kukho abantu abevayo okobuyeza onamandla kukho abantu abevayo okoba nanini ukutshona kwelanga lisezawukhululwa kukho abantu abayivayo loo nto Alande. Andrea, alande. Ndiyamthanda ke. Nobiziweyo nyani. Akathathwa kwakhe. Kana nto yoyamanisa kuye. Njengoyo yakhe asiyo yakhe. Le nto ayibizelweyo asiyo yakhe. Siyazazi izinto okokuba usisithunywa le nto abizelweyo asiyo yakhe lindinisa umntu othunywa athi into ayithunyiweyo ayenze yakhe akangomntu lo mntu Yohane le nto ayithunyiweyo uyayazi into yokuba asiyo yakhe uyimesenja uyegqithisa wathi amamelo Andrea esithi umbonile uKristu bamlandela kunjalo nje ngokwalapha kwesisibhalo bamshiyile bayokhangela uYesu aphakhoyo bafika baqala ingxabano babona apha ahlala khona bangena bahlala naye xa bephuma ngobumntu okhululekileyo nomntu ohluphekileyo ukucinezelwa uyibhaqile ayibhaqileyo ayipasele komnye umntu
akayenzi into yakhe. Uyayazi into yokokuba ifike kum ingeyo yam ndayibhithisa nam iye komnye umntu. Wadibana nala madoda wathi kubo simfumene uYesu. Oko kukuthi ngento ebhalalayo sifumane into ebesikade siyifuna. Sifumane ibingalahlekanga, ibingeyonto elahlekileyo, yinto abayifunayo, ibingeyonto enqabileyo, ibingeyonto ephungukileyo, kodwa simfumene into ebesikade siyifuna. But into ibingekho kubo yinkululeko. Ibingekho kubo yinkululeko, therefore ukukhululeka kufikile. Iza kophulwa ijokhwe phezu kweenyawo zabo kuba bamfunela uMesiya. Bazosho ukwazi uPetros uSimon Petros simfumene uMesiya ayigqithile abayifumeneyo wahlala nabo. uYesu befumaneka, uYesu befumanekayo kumnandi kungemnandanga, yinto efumaneka kakhulu xa kungemnandanga, yinto efumaneka kakhulu. Ngoba uShedraki noAbednego nalaa ndoda kwathi kungemnandanga bebasemlilini, kwathi ngoba kukho into efumanekayo nento ekhuselayo nento egcinayo nento ehlala phemntwini nento ebenza loo mntu oyifumeneyo le nto abeyibulletproof. La madoda ahamba phezu komlilo, la madoda ahamba phezu ngathi namini uDaniyeli afumaneka kule nto. Zavala imilomo yengonyama ngoba uKristu yinto efumanekayo. Kristu yinto efumanekayo. Simfumene umsindisi. uKristu yinto esindisayo. uKristu yinto esindisayo. uKristu yinto apha esindisayo. Ngeliveke uthelwa ngosindiswa sini, kodwa mna ndithi uKristu yinto apha esindisayo. Yinto apha esindisayo ngoba ulwamvila lwengcinezelo yamasirayeli nobody knows okokuba laluyawuvela usuke nini na phezu kwabo. uMoses wayengazazi into yokokuba uyawuzasuke nini na ukuba ngumalusi ayowukhulula amaHebhere wakokwabo, kodwa wafumaneka kuThixo ngoba uThixo yinto ehlangulayo. Masambeni ke ngoku sisazi into yokokuba simfumene uMesiya nakwenyama. Sikwale singenele akukhanyise uThixo ubuso bakhe phezu kwenu kude kube ngunaphakade. Amen. Masithandaze. Sondela kuwo Sofefe.